Ace Mission Kallis. Liise Maria. Ma mõtlesin, et sa võiksid lapse eest täna hoolt kanda. Peab vannis käima, õppima, klaverit mängima, pitsupoti peal käima, mängima. Ja no, magama ka kindlasti. Arvuti keelt tuleb panna. Päevad läbi ainult arvutis. No ma mõtlen. Tšau, issi. Tšau, sa pead vanni minema. Näh. Tuleb ka vanni. Ei taha. Tubli. Emme tuleb ka vanni. Ma suplen. Nüüd käi poti peal ära. Kas nüüd magama või klaverit mängima või mida nüüd? Kuivata ennast ära. Millega? Ikka rätikuga muidugi.